Ripengrang, na·simang sakantiko rimchaksotaia changsata ia channel-ona. Indiba dingtangmancha na·simangko kusi ong·e rimchaksoenga. Da·aloba apsan daken chingode bilongen walgimikan mikkawa, arode da·al saloba salgimikan mikkawa. Indiba je ong·oba anga da·alo current-rang on·tisa dongani gimin anga light on·na man·enga. Indiba bilongen andala, mikka andale dongenga. Indiba na·simangna anga joton ka·aha. Da·o on·tisa mikka namjatani gimin anga na·simangna kan·dikbee video tariatna gita re·baenga. Da·aloni na·simangna agangrikani arode na·simang baksa share ka·ani kattade ian, na·simangna anga thumbnail-o mesokataha. Iako na·simang ma·sienga ine anga da·alo ka·donga. Aro da·alo je manderanga support ka·enga na·simang sakantiko bilongen mitela. Binanoba iano biap damsani ong·ja, Assam, Meghalaya, Bangladesh and all India manderang pilakan support ka·ani gimin na·simang sakantiko anga bilongen mitela. Da·alo saobade an·tangni maharikoba aganenga, saobade an·tangni songrangkoba aganenga, saobade an·tangni bilsirangkoba aganpilenga, anga bilongen mitela. Iano bilsi 42 saobade ong·enga, saobade gin batgiparangba dongengnaba donga, anga bilongen mitela na·simangni bilsirangko aganani giminba. Indakpile na·simang bilsi dal·a dal·a manderangan angni skianirangko na·simang nienga, arode na·simang visit ka·enga. Indiba badiaba nangdapanirang donggenchimode na·simang comments ka·bo, arode angni ma·siani, badine agangen, chu·ongjagenchim ong·oba na·simang comments-o aganbo, jerakode angaba na·simangna iarangko ma·sidapatna aro agandapatna gita man·taina gita na·simang angna comments-o agana gita jajana nangja, arode maiba dake chanchinaba nangja, na·simang comments ka·bo. Indiba chanchiani arode ma·siani aro kattarangko name ma·siesa na·simang comments ka·china na·simang sakantiko anga skanggipa request ka·atenga. Saoba angni channel-ona gital dake re·baode channel-ko skanggipa subscribe ka·na gita gualpanabe. Ripengrang, na·simang baksa anga je kattako da·alo share ka·na gita ra·baenga, an·ching da·o a·bachengna. Skanggipa na·simangna anga a·bachengao iako talatna gita nangchenga aro ian katta a·bachengani dong·enga mo. An·ching a·gilsako atchiaon an·ching janggiara an·ching an·tangni janggi ong·ja mo. Janggini nokgipara gipinsa, janggini nokgipara Isolsa kosako donggipasa mo. Uni gimin an·ching iako dal·e ra·na aro iako an·ching skanggipa ma·sie ra·na. Mainanoba an·chingni nokgipa Isol ua janggini nokgipa ong·a aro mandeko dakgipa ong·a. Uni gimin an·ching uni sikasa janggide ong·a. Da·alo an·ching a·gilsako atchiaha. Anga atchian baksa sianga ong·ode ba bon·anga ong·ode uko tangataina gita ba uko arode pil·e atchiataina uko an·ching man·ja. Ua nokgipani sikasa aro janggiara Isolni, an·ching an·tangni ine ra·na gita man·jane. Da·alo chanchichipe ba example-na angni demechik aro depante ango atchia ong·ode uko angni demechik aro depante uni janggi, angni janggi ine anga uko ra·na gita man·ja. Mainanoba janggini nokgipa Isolsa ong·a. Uni gimin janggiko an·ching Isolna pakwatna gita nangchongmota. Janggiko da·alo an·ching a·gilsako nikenga. Dingtang dingtang an·tangni janggiko skatang dake gimatanirangko aro dingtang dingtang a·selo janggiko gimatenga. Uni gimin an·ching da·alo iarangko nikna gita man·enga. Indiba iara skanggipao ma·sie ra·chengna gita nangchongmota. Janggiara an·tang an·tangni ong·ja, janggiara Isolnisa ong·a. Uni gimin janggiko gamchatnike ra·na gita nangchongmota, skanggipao an·ching ma·sie ra·na gita nangchongmota. Da·alo angko angni ma·gipa pagipa atchiataha, indiba uamangba janggiko tarija. Janggiko tarigipara Isol ong·a. Uni gimin angni janggiko anga simsakna nanggen, arode Isol angni janggiko badiona donsoa, ua Isolni sikasa ong·a. Da·alo angni maiba miksongani kam donga, uko anga man·jaha, indide anga an·tangni janggiko skatang gimataha, indiba uan janggiko skatang gimataniara da·alo anga angni miksonganiko man·genma? Ukode sawa result on·gen ripeng? Anga result on·genma, ma dongrikenggiparang result on·gen? Uko darangba result on·na gita man·jane. Aro chanchichipe anga thumbnail-o na·simangna donenga, jeko mitchak ka·saani gimin, da·alo anga kakket ong·e sakoba namnigenchim ong·ode, ka·sagenchim ong·ode, ua angoni chel·anga ong·ode, anga uko man·jani gimin, anga jajrenge ba chanchisokgija, anga da·alo skatang janggiko gimata ong·ode, anga uchi janggiko gimate uko man·ahama? Uko sawa agangen, uko darangba ma·sijamo, uni gimin ian an·tangni janggiko gimatani rama sokbaenga, uni gimin an·ching iako simsakna gita nangchongmota. Janggiko gimataniara an·chingna chadambe aro dingtang dingtang bi·sa de·sanasan sokja aro mikcha ka·sanasan sokja, an·ching gimik dakgipa kamrangona soka janggiko gimatani ramade. Da·alo haida saniba nokdango jikgipa ba segipa dakgiparang gimae dongnaba donga, an·tangni janggiko gimatgiparang dongnaba donga, aro saniba dedrangrang janggiko gimatgiparang dongnaba donga. Da·alo indakgipa obostao indakgipa nokdangrangna badita dukni aro badita uamangna jajrengani sokamo, badita uamangna kenbegni soka, uni gimin an·ching iako simsaknade batanggimin aro bon·anggiminko ra·bapilna man·ja aro uamangko taritaina gita man·ja. Mainanoba sigiminko an·ching tangchatna gita man·ja. Janggiko dakgipara Isolsa ong·a, mande ong·jamo. Uni gimin an·ching ian dakgipa ramaoniko jokatna aro indakgipa ramaoniko simsakna an·ching dongkuenggiparangnasa, dongkuenggipa chadambe dolrangna, dongkuenggipa ma·gipa aro pagiparangna ia kattako an·ching da·o mikrakna ba simsakna chol on·ani ba skie dapani ong·enga. Uni gimin na·simang iako ma·sichakbo. Jemangni nokdango indakgipa haida obosta ong·e dongengnaba donga, ukode angaba ma·sija. Uni gimin na·simang indakgipa obostarango donggenchim ong·oba na·simang kema ka·bo. Mainanoba iako talatna nanganio ba mikrakatna ba simsakatna nanganio ia pilakko man·chape aganatna nangani ga·akamo. Uni gimin na·simang kema ka·bo, ma·gipa aro pagipa, degiparangba, na·simang jonggipa nogiparangba, anga na·simangko ma·sichakenga. Indakgipa obostarango bilongen dukni ong·a mandena, mainanoba maiba ma·gipa pagipa dedrangrangko maiba miksonganina donengachim, maiba miksonganina tariengachim, indiba ua dedrangara ba ua degipa ba demechikba ong·bo, uara an·tang chanchi sokjae ua skatang an·tangni janggiko gimataha, indide ma·gipa aro pagipana badita dukni aro badita uamangni jajrengani sokbaamo, badita kenbegni uamangna sokbaa. Uni gimin ian dakgipa kamrangona jedakode an·ching re·angjana aro indakgipa kamrangoni jedakode chel·e dongna, iako simsakna gita an·ching da·o dongkuenggipa dedrangrangna-mo. Arode saniba nokdangrango badine agangen, saoba nokdangrangni jajrenganio chanchi sokja, nokdang dakanio chanchi sokgija, indakgipa obostarangona jikgipa aro segiparangba ga·aka. Iarangkoba an·ching simsakna gita nangchongmota. Jedakode segipani uigijako jikgipa uiatna gita ba jikgipani uigijako segipa uiatna gita ba iakoba ka·sine an·ching knachakgrikna gita jedakode iano an·ching simsakani aro mikrakani sokbagen aro iano an·chingna janggiko jokatani sokbagen arode an·chingni janggiko iano indakgipa gimatgipa ramona sokangjawamo. Arode iasan ong·aigija an·chingni mandeni dingtang dingtang miksongani kamrang donga. Saoba poraianirangona indakgipa janggiko an·tangni skatang gimatona sokenga aro saoba an·tangni a·gilsako janggi tangani job kamrango man·jani giminba indakgipa janggi gimatanirangona sokenga ba saoba nokdang cholianirangona indakgipa obostao gimatna nanganio sokenga. An·ching bang·a indakgipa an·tangni janggiko gimatanirangko an·ching da·alo kobor man·enga aro nikenga. Uni gimin indakgipa kamara bilongen namjame, namja. An·ching indakgipa kamrangoni chel·e dongchongmotna gita nanga aro simsakna gita nangchongmota. Da·alo haida nang·ni maiba miksongani kamko na·a chu·sokatna gita man·jaha, indiba nang·ni miksonganiara ia mingsan ong·a. Mo, example, nang·ni miksonganiara ia mingsan ong·a. Indiba iako control ka·na gitade ia gimagni janggioniko jokatnade aro control ka·nade an·ching mai dakgipa kamko ka·na nanga. Chanchichipe da·o ma·gipa pagipaba ong·jamaina, dedrangrangba ong·jamaina, na·simang name chanchie angni skianiko knae niode, haida saniba nokdangna indakgipa jokani sokbanaba donga, aro saniba nokdangna mikrakatani sokbanaba donga mo. Ukode angaba gimikkode ma·sitokja, angni ma·sianikosa na·simangna talatanide ga·akenga. Saniba degiparang aro jonggipa nogiparang haida gisiko chanchinaba donga. Angade mingsasan angni miksonganide, anga uko man·ja ong·ode anga janggi tangani raman dongjawa ine chanchinaba donga da·alo. Indiba, indike ong·ja. Na·a ua miksongko chu·sokjanaba donga, indiba Nang·o taning aro gisik dongamo. Taning aro gisik donga, chanchiani, dingtang dingtang chanchiani sokbana gita nanggen. Arode na·a janggi tangani ramako sandina gita nanggen. Nang·na dingtang dingtang chol i·bagen aro dingtang dingtang rama i·bagen. Na·a mingsa miksonganio chu·sokjaha, indide nang·na minggipin miksongani ba minggipin cholko nang·na donsoenga. Uni gimin na·a iako gisik ra·na gita nanggen aro iako chanchie na·a gisiko control ka·na gita nanggen. Jedakode ua gimagni janggioni jokgen. Arode ma·gipa aro pagiparangba indigin an·ching nokdang rikanio bang·a, an·chingna dingtang dingtang chanchianira sokbaa. Anga mikkang bilsio indike dakna man·jaode ba indike dakgipako anga nokdang rikna ba tarina gita man·ja ong·ode an·chingni chanchianirang chu·sokjagenchim ong·ode an·ching mai dake cha·gen, mai dake donggen ine jajrenganirango chanchisokgijanirang sokbagen, jajrengani sokbagen, iarango an·chingna janggi gimatani rama sokbagen, diba indake ong·ja. Mingsa nang·ni miksongani chu·sokja ong·ode nang·na minggipin cholko jedakeba on·taigen aro minggipin chol nang·na re·bagen. Uni gimin an·ching iako control ka·na, janggiko gimataona sokangjana. Indakena an·ching mikcha ka·saaniba indike ong·a, saoba chanchichipe kakket ong·e namnike man·jaha, uko chu·sokjaha, indiba uno an·tangni janggiko gimataona uni gisik sokangengaha, indiba indake ong·ja. Na·ara unoni chel·aha, namgninasa chel·a, mainanoba nang·ni janggi tangani minggipin chol ong·enga, aro minggipinko nang·na nambegipa ramako donsoenga, uni giminsa nang·ko unoniko chel·atenga. Iako an·ching skanggipa ma·sie ra·na aro chanchina name dake. Mainanoba janggini nokgipa Isolsa ong·a, uni gimin nang·ni janggiko mai dakaona donsoa aro baita bilsiona donsoa, ukode nade ma·sija. An·chingko skatang dake an·chingni janggiko gimataniara an·chingna namani ong·ja. Da·alo an·ching ma·sija, angni janggiba baita bilsiona dongenga, nang·ni janggiba baita bilsiona dongenga. Da·alo angni janggi angniska ong·genchim ong·ode, na·simang saoba agana gita man·genma? Anga bilsi 50 tange donggen. Ba angade su·drang dedrangko niesa anga sianggen ine agana man·genma? Ba angade bilsi 60 tanggen ine saoba agana man·genma? Ba angade angni miksonga kam chu·sokesa angade sianggen ine agana man·ama? Man·jawa darangba mo. Mainanoba, nang·ni somoi sokahode, Isolde nang·ko ra·anggen. Unode na·a bilsi 50-ba ong·srapjawa, bilsi 60-ba ong·srapjawa, bilsi 30-ba ong·srapjawa. Unode na·ade mai daken tangkuna sikoba tangna gita man·jawa. Nokgipa Isolde somoi gita nang·ko ra·anggen mo. Uni gimin an·ching da·o ia somoio an·ching ma·sie ra·na skanggipa aro iako an·ching name chanchie ra·na skanggipa. Uni gimin na·simangna anga iako ra·baenga. Saniba nokdangna ba saniba janggi tanganina haida ia katta gam·chatnaba donga. Aro ma·sigijanina saoba an·tangni janggiko gam·chatnigija jakkalgenchim ong·ode haida mikrakatani ong·naba donga mo. Ukode angaba na·simangni gisikkode ma·sija. Uni gimin anga iako na·simangna da·alo ra·baenga. Janggini gam·chataniara mai? Janggini gam·chataniara ian ong·a. Nokgipa Isolnisa an·chingni janggide, an·ching skatang ong·ja janggide. An·ching an·tangni janggini chanchie da·alo angade sikujawa, angade re·angkujawa ine ina gita man·jawa. Mainanoba nang·ni janggiko ianona donsoa. Nokgipade ra·angaigen mo. Nang·ko sakam matgijaba ra·angaigen, ua sakam mateba ra·angaigen. Uade uni skasa ong·aigen. Ripengrang, na·simang sakantina anga iako aganatanio aro talatanio saniba gisikna ma·sidapani sokbanaba donga, aro saniba gisikna dukni sokbanaba donga, ba saniba gisikna kusini sokbanaba donga. Indiba na·simang sakantiko anga man·gope mitela, jemangan support ka·enga, support ka·ani sakantiko anga mitela. Angni da·alo kan·dikbe na·simangna ku·patiani ra·baani ianon matchotaha, aro dongkuenggipa ku·patiani agandapani aro skidapanirangko man·na gita na·simang bell icon-rangko sikdepe donbo, aro namnigenchim ong·ode video-ko like aro share ka·bo. A·chik a·song tangbangchina.